So, werden jetzt gewunne bei eam bleeden Saufspiel? Elsi, rein logisch denkend, müsstest du eigentlich Mathematik studieren. Is schon recht, Franz. Zum Addieren gelangt's jedenfalls. 240 Euro krieg ich jetzt von eich. Durch drei, weil ich hab gewunne. Aha. Drei Leit auf 2 Stund. 80 Euro ja jeder Versaffer. Aber das is logisch, oder? Logisch. Männer.